Алнаш ёросысь Байтерек школаез Полина Семёнова азвесь медален йылпумъяз. Ёросын туэ оглом 17 медалистъёс, туэ ортчем арен ӵошатыса кык поллы тросгес. Алнаш ёросын школаез йылпумъясьёс данъетъёссэс басьтӥзы ни. Валамон, ужрад санитар куронъёсъя ортчиз, маскаосын но перчаткаосын. Озьы ке но, вера Полина, мылкыд лэптэмын, нош азьпалан огъякун экзаменъёс. Вузъёсын приёмной комиссиос ужало ни, документъёсты басьто ни, соин ик мон келяй документъёсме со направлениосы, кудъёсаз быгато пырыны предметъёсын, кудъёссэ мон сдавать карисько, со математика профиль, русский язык, обществознание. Ваньмаз ӧй на сёты, малы ке шуоно баллъёсме мон уг тодӥськы ай, кудаз пырыны быгато. Пока сётӥ экономическое направление. Коронавирус инфекциез алон вылысь медален йылпумъясьёсты данъян ужрадын воштӥськонъёс пыртэмын. Азьвыл соосты Элькун тӧро данъяз ке, туэ медальёсты аттестатэн валче школаосын ик кузьмазы. Ӟечлыко дышетскемзы понна данъетэз нылъёс но пиос туэ огъя оценкаосъя гинэ басьто, ЕГЭ-ысь баллъёс лыдэ уз кутӥське. Оглом элькунамы 599 дышетскисьёс школаосты медальёсын йылпумъязы. Туэ медалистъёс ог сюлы тросгес луизы. Отношение педагогов к тем, кто получает золотые медали, всегда очень серьёзное, очень строгое, поэтому я не думаю, что количество медалистов у нас в этом году увеличилось только за счёт того, что не сдавали ЕГЭ. Наверное, есть какой-то маленький процент тех ребят, которые, не сдавая ЕГЭ, получили медаль, но думаю, что он очень мал. Азьвыл аръёсы сямен ик медалистъёслэн вылӥ дышетсконэ пырыны луонлыксы паськытгес. Зарни медаль понна 10 балл ватсаське, азвесь понна 5 балл. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».